Yele kuna mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Watiri mboka musakana. Mbiri mbiri makanda pio. Pio. Mbiri mbiri makanda pio. Pio. Mafula ayi. Ayi. Mafula ayi. Ayi. Wuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Bena Kongo. Bundu dia Kongo ntemo. Ingeta, kutusiri kosi, kututukiri, kutusiri mbunzu, kututama kwenda. Kilomba iluwago nuna bayeto batekela nunga kwawu kuna mpemba makerika malongo mu ntwalusulu ya kumira mina. Tata katutana, katuvwa, katukeba. Matondo mamingi. Eka kwa batata, kwa bamama, ngati kwa wubakamane kwa buntita bwa nsangu, nsangu zena nandi zikazolo songa ntwalusu ya dibundu. Tata na mama, ntini munde. Tutondele. Nzena tisonga, nzena kwani Milandu Lumwamu, me Milandu, musi Mbembe, mwana Kaunga, ntekolo Ngandu. Na mbangi ya zimba na munda tima, na mu ntwalusulu ya kumira mina. Eka nsangu za malo, zabele mazuzi mu vumbuka mazono, ba 3 heures. Ka, bo, nsana ka bo tukuba makuku, kumu zakala le, bo ka tuku zakalaka. Mboko meno, mbele nsana bo atelamaka makesa. Mboko na tata nganga tabele. Mu ndombi tabele, bitubole. Mfumu kazonza, wo kalunga, bo ka tuku lungaka. Ka me bu nda tala ku bitini bia batata, kani mbutu zimosi zita duka, en fait, zita tiote bu zabele régimaka. Mo binzi. Ta kwenda meno, nzinga na bongo, nza kwiza ta yela mu kobula, bita kobuka. Eleka, wena s'insiste, ta yela mu s'insiste bita kobuka mpe, mbikiri kwa. Kwa mfumu, zu dieko kadukisi, bon, nta vutu bakula ko. Mboko, mfumu kata manisa mu dukisa diambu diodio, mboko tata nganga, mboko fallait ni kakarisi, yandi waketi ta constat ya, alors kata ta constat ya, nti après, mukengi kutandi wo mbuta ndemvo aku. Après mfumu, ni kakarisi, ah, beno tima tio tiuma, tika kwenda mala, hein, fula banzila tio. Tino biyokele, ka tuka ntiana mu bord ya trottoir, beto babingi. E mu trottoir tabele, e yini goudron. Bo tuba mu mikunga mia mwatu mia mayangi. Bo tata nganga, sabu katuka nga tuka tabele, ata telamane, wele net à bord ya goudron. Wuka ninganaka, en fait, wuka tinaka. Muti kwa yengala kwa nzo bele. Bitu pamuka ni mama musi ta dienga sabuka goudron. A dienga sabuka goudron. Ka sabuka goudron, kele lweke luneke. Yi bakuluna bata mu bwana kuna. Batikiri mu kaula, mfwiri. Bakuluna bana mu mulendi, mboko kayokele, ka nzeba ta yandi be bwila. Mboko me bo nda mona bo ntiri signe ku tata nganga. Tata nganga bakuluna be koko, nga belekela yoka. Be yokele, kuluna ka mulendi, me ka mubakira ko. Mboko waka bele kwizaka, comme me kasiri suivre na bele saka signe tata nganga. Wiziri wa bena kunsa, ngwina meno, ntakulu. Toko ta kwiza, ko ta dinga winda meno, no ntiri esquiver, ko bena muka meno nkakulu yo. Donc, nda tala ouverture, il a na mana sa frapper, ndia muka kwa mpe. Ka buna keti wa yere kwa nsungini mbala musi. Tata na mansangu ni zo kwa, si ngule. Nsangu twabakamane, twabakiri. Ka façon nimba kwa tabele nimba. Tuta nimba bwabu, ni tata tuta mona ta tioka. Ka tata mu diaka kalweti. Balweti mu diaka, ni kasutuki bouton. Ni kayôkele ntieno. Kâ goudron yina yabele goudron ya 45. Yandi ta yôka zanda. Kâ beto tutêle, kâ tata yôkele. Di tata bu, weka vraiment yandi ta kumbakala za vrai zanda. Eka, ka tuzebi ako ntia bitini kabele kwenda, batata mama tusila lemvo. Tutondele. Nsangu zabakamane ku malo, bu ti tia meti tia landasana. Kâ nsangu zango, mu kufuka ka ntieri zo meza mwa zanda zeri. Nda mutêla ka nsonga zazansoni, bonso bu nkuta yandi akasiri andi. Kâ nsangu zina bu zabelele, ku malo matolo, mfumu yi twarisaka Kongo, yiyôkele kasira timfumu. Ni meno bi kata nwana timfumu ni nani, ni Okemba na Nianga Mbwana. Mpasi mpasi nza siabwa, bele toto solo taka yo. Transition. Bele ku transition, bi kanwana timfumu, e wunti meni tume, e wunti meni tume. Mpasi mpasi bu zabwiri, ni hana kwa kansuka, ka kunsongele, kuno ku batata na mama, kuno kunsila mule. Meno ni mama Samba. Meno wa mbongi ya Nyawila, mbanza Nzinzi, ni ko ni kundilaka. Mais, musamu mafwa kwa wa kuni tina yizile ka, tina tile tia samedi. Nsangu zo kwa batata na mutini. Tukwamane? Eka nsangu tusiri mu mbazi ngati mbangululu zele ko. Banlongo tukumamane. Ngeta. Tabeno bisambiri. Tazabeno nsamu tusila mbila. Tazabeno bungu di tukwizilanga bu tâka ti ha diena lemba. Lemba ni lukolo. Tala tiyuvu ku bakuri yatio ko, tia karisila mvutu. Tala question, kusiri ya comprendre ko, ya karisila mvutu wa. Mbo ka tala kusiri ya comprendre question ko, kutomo la yula ko. Buna nge mbo bâ na mayela. Bima biole bivulusalanga mbongi yi, beto bu tutanga ti longoka tukwizaka. Ka nzeba ko bantu tala bunkuta, tala kansi, bunzonzi bu tabâ mu mbazi, musamu tabâ mu mbazi. Tala na kukuri na babwisiranga. Ka luta bwa bakula ko, ka luteno sa mpe kani tima ko. Kukuri lubwiri wo tiya toto. Nateno lwegaka, salu lwenana. Biyuvu badiri mu mbazi. Ngana bia ludingila sansumuna ntungula bantete kimokisi na bamwatu, na banzonzi. Beni banza tio ti batêle ti lokela, lufweti sungamanaka, wo tata landakeno bimoko tabâka mu bunzonzi. Mayela ni bo tukwe mabakiriki. Ka kwena mpandu ko, zi tukwe handa, na zi tukwe tomba. Tala mpandu mu nitu muntu zibâka. Beto bu tukata be dingila ku mbazi, nsangu tukata kwe se busa busa, tukata kwe yirika yirika buna. Bantu basiri kiminu mu nsalulu zawu, tabatikila ku Kongo. Nazebi nganga yatu. Nazebi nganga yibukaka, bubu twena. Nazebi kwe nganga, ti samu bwiri toko na ku nganga yineke. Kati muntu wazebi nganga. Katêla ko ti nge kwenda ku nganga. Luzabu kwa lwa nganga, nazebi nganga. Ti mabwiri mabengele toko na ku nganga yineke. Matondo. Tazonza banganga. Buzonzi bo. Terme ya nganga, basala banganga bo. Ka banganga, babayika ni bisambulu, ni bisambili, ni mu tomo sosola, ni bangunza, bayika banganga, puisque ni ko tayika kwe swami ni babingi, kuna tata machini. Nta banza lumbu ti bu tâ ti même magicien mena. Ni kwendaka nkanda mamba. Kubaka bantu. Me nganga yena ni naka mwisi, kubaka bantu bakwiza ku nzo aku. Nta banza mu ntangu yi, ka kwasala batata ko, bamama ko, peleko bangwankazi. A meno ngatu mfwiri kwani, kanda di nge sala nadio, na kusisila tindoki tia wuti. Ka nzeba tala ko kwa batiri. Bonso biri saka mu ntama. Larson bu katanga mukunga wo mala kamona. Diri banza kimvwama. Kansi mu nimbu kwa bangana. Ni bunga ni saki ya ndombi ya nzulu wa. Ina tika ko tata Kimbe mite tia ni saki. Ni na tina ko. Bwabu wamana songela mayela ma mabi kwa mwana, kwa mpangi, kwa mwana nkazi. Tintete kwa musiri. Tala vidéo za luta tala, réseaux sociaux mita ma yôka. Ku Inde, biteki biawu ni bia bata mana losa mu mamba. Ku Inde ku basikirila kwe mpandu biteki bia mu mamba bata kwe bia losa ka bisira nawu ki salu ko. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Tata Mabengele. Wena ngangu kase. Kwe beto e bu biri toko taka, wuta ma landa ma croix commence même bika yirika. Beto sakana, bateka tusakana nano mana bonga bima bieto. Ni bio bakwe se regretter. Kansi wara bima bina babonga bakwe se regretter. Ta ma landa ma croix ko mati ndoki kwa kiri bongaka, eh? Mikisi mia miri timunaka bantu ni bio kiri bongaka. Si kiri saka ta tibi. Eka ka bu bia ko mpe bungu beketi kabaka ko beketi pamuna. Bamindele basiri bia bonga bu bena bi kata bia pamuna bari ta mona. Bio bi kata bwabana mio kuna ni bio bi kata ku ba pamuna. Bo kwa bakatula bwana mukuyu mo bena mu katula nzo aku. Basiri walaba. Nge kuvukiri ako. Yandi siri walaba ni yandi waka mu mambu. Bwabu mikuyu mio mia mambu mia kata ku ba landa. Kuna kuku wasa mia laba, bantu ba basiri lubuki. Wumune basiri lubuki. Wumia kavutu kala, ka mivutu saka ni tima ko bungu mayela mana ka masala koko. Ni hana batâ ti bo nganga bo biri sansila mia bio ka basala koko. Kindoki yo ki biri sansila bima bio ka sala koko. Bu bikwiza yetana kwa bikwizi yetana, bantu basoma banza. Ni bakamba mu lumputu mal nécessaire. Tuta landa. Ta. Bo kwe Mazima Ngolo ku Inde. Biteki ni bia bata losa mu mamba ka bisira na wusalu ko. Bu kani nsi beka yingasa wo kwe. Ntiangu bata, beto ntama ta tilubukila, eh? Beto bwana ka ntesele kwa za sala tioto to kwa tia sala tia mambi. Nguria mbi ka ya sala koko. Wubele ntama. Ndoki zo ka kusongola ka mulembo nge mpimpa yi babenge. Ka bu ka be sala ko. Mikisi mio miri saka ngolo ka mia sala koko. Nti bio, mvilukulu yita ma tomana. Wulokole banziri kwa mu bubi, lwese kwa mbi, tino vangi kwa mama mbote. Ni hana nsangu batusiriri mu mbazi. Tata na ta kumbarala ntinu. Ntia tata ro. Tata buta tata Manwana kasala ntoto. Ntia tata ro tata. Mpangi ya tata wena. Matondo mamingi. Eka ni tata twasaka tata wuti kwa bana kwetu. Mbuta muntu kuna mpe ka yandi ako ya busi bakiri nsangu zo kana kanitu kamaka. Wo tata wuyokele kati mfunu kata nwana. Wuma mosi babeleke. Kati mfunu mosi basekele ni balotolo nzo zio. Kata mana tala kato ka politique ko tasa mu nsi yeto tuna. Beno bu lukwe tiri misamu ntia lukwe moneke, mpasi beno matali yo bonga coup d'État lulesa. Mbezo, beno ka lufondele zo. Aka tala ndozi lotolo nge bo kasi. Wo wizi kutula musamu mu ndozi aku ni yandi wa mbi. Nge kuna kwa mbi ko yandi kutula ndozi yo muntu, nani wa mbi? Aka same ka milu kweti. Aka nge bu kuzunde ka me ndozi ntambuli. Basika nge we tula muntu ani. Basika fonda fondelo. Me ndozi ndotolo ntantele yo. Amba nge na meno tia wuma twe samu. Kuna nzo aku nayiziri, nazi mona samu nze ndoto ndozi. Aka samba ka beno lukwenda ti. Nsamu tala wukuturiri. Nge samu leno tina, wukutaseno kude tata bongeni matatu tabwisa ti, ngandi, wuna kala kwaku. Ka mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Mpeve kazabikisa, bakalwengesa, bakasunga beno. Bunkuta buyokele. Matondo. Bakala muntu kumbangula ndozi yina, mu makedika mamonso na fulu. Bungu dia nsi. Beto Kongo tukwe tiri mvutu. Kongo dia kuluka, kasi bandombe bayibulu. Ka bu nafwemene, meme nda dia mvutu mu Kongo, sambila, sambila. Au moins une semaine, meme ndi tambula ndozi. Ku maloma tolo, mu kasala, mu kasala bangwala. Meme nda ta ku bangwala. Ka mfumu eto asaka, kanyira sira ku juru. Ngwala ta kundela ku malo, lembe, malembe, samu mikangela, bakangela. Buno ku batata na mama, kulu kunsina lembe. Balashi. Balashi kwa bena. Bungu me ndozi kwa ntambuli nge wizi kunkanga. Sasa wizi kunkanga. E kambe ni bombe me tate, balashi bena. Sika balenda ko babika. Me ndozi kwa ntambuli. Ale nge wizi kunkanga kuntula ku boloko. Sasa kutiri ku boloko. Nge diambu ti wizi nkangila ku ndozi mpe. Ah. Me ku ndozi mbele ti ta bwabana ku ndozi mbwa nkanga. Ah. Ka nge wizi kunkanga mu tinsuni nge lashi. Tomo tsono yindula ka beno beno wani. Me ndozi kwa ntambuli nge wizi kunkanga ku boloko. Bon, bwabu bu tomo kwenda, nge bu bâ na musamu, wa beto ka tuzonzaka nsamu mia bandoki ko. Beto nsamu mia kimpeve ka tuzonzaka mio ko. Ka bu loto ndozi aku bakukeke, wata samu nukangiri. C'est la lâcheté. Batêla mu lumputu. Tala ka wuta lenda ko babika. Bo balenda basa bunsungu ba. Hata nwana ba nwana. Hata zonzela ba zonzela. Me bubu nta ta bo ko kumfunda ka bo kuzi kumbonga nte, bo kansa nsamu mbi ntele ha. Bo beno nte, bo buna mana te bo ti, kuro ka yita fulu baka ku mona mo ta kuna DG kuro kani. Nge wizi kunkanga. Abu tieleka nteleka kuna kuro ku bilumbu bio, nge samu nte samu kunkangiri. Saka nge wena musamu. Nata beno bantu. Kâ nsatu lomo lenda kati mpeve. Nsatu kwe kari kwa kuma nima. Bu mpeve ka batina ka musamu ko. Diambu ti wafonda mpeve aku. Bu fonda yo, nguria timuka, timuka. Kâ tala nguria mpeve, zangula yiku zangula. Bungu beto mu kumira mina ma kedika meno. Fweti tama kedika, samu têle wo buna buna. Wa bu tieleka. La vérité, natêla mu lumputu, la vérité est bonne à dire, mais toute vérité n'est pas bonne à dire. Kâ beto ha lusambulu twena. Kâ tala mpeve, lwengese mpeve, zabikisa mpeve, lwengesa mpeve, sungika. Beto ni dila ta dila mbungura, hata de tura toma. Mpeve wizi lwengesa, beno luvutu lutina bu nsamu. Boni bo lukwendela ku mantwani bo luvukila. Bu ta mona ti kwa mwana wa wena ti, nsatu yena nandi. Kâ bu ka mutêla ti bu ta bonga, 100 francs sumba dimpa ne wadia. Wo bubule bwani nta mona. Ana nge nsambu ya kubaka na mwana wo. Na nsatu. Buna kuna ko na nsatu ko. Bungu baka na nsatu. Ntangu yifwana ka ya mu kumusarisa muntu nzaki yibaka nandi. Kâ ngu ta vutu bâ na nza kuna na nguria nsatu ko. Ni bwabane tata. Nandi kanga mu nza bungu. Tata mpila zi, ngati tata rukumbuta. Ngati tata di tusambilaka. Ngati tata di twarisaka, ngati mpila ko, osilaka bunzonzi mu tomo zaba. Bungu nkwenda mabanza ni mu kwenda bidimbu. Mbangulu ze ko tulemanaka, bungu kutumuna tula na delakane. Ntiangu beto na beno nsambulu ya beto eka, yilembolo ya Ristan Korevani. Mpimpa na mwini ni lutêlanga wo. Ka tukeno mu bitezo bia Ristan Korevani. Ni bio bifukisi makanda. Ni nsinsa kwa, na bo biri salaka kindoki, biri salaka bunganga bwa mpuri, biri salaka magie. Ni wo kwa bena. Bu mpeve yeka kwe ni ya bunzonzi. Me ta landa? Mpeve ya bunzonzi wisana luta wisana. Mayela mesa ma nkutu yikasana luta kwe yikasana. Bo luntina nlemvo tala wani zonzela bungu samu ya maneka wuna bungu. Mama musi zidi, ku kaka mpe tata Milandu mutamikiri. Ntari kwa ndimore tata Milandu. Bu kiziri kwaku muntu wekwe ku muta duka, abo kwa batelema. Wena mpasi zingi ze nani? Wena bele kwe ziriki, nsamu bena ntatiro katele kani, yende sukune mwana, kata vutu kunkipa ko, kata muna meta mufina, kasiri batele, kata, bona, bona boka. Ah, mama, nsamu ni wawu. Aka mama, ambo nge na bakala diaku ntia sambula ka muna. Bele bwele longo bwela fwila. Aka bakala dio, mpasi zingi keri kumwisaka na nkuba keri kungwindaka. Mbo ka kwe sekele kwani mpe mu ndeko. Me keri kutu kuntuma kunkipaka ko. Kuna lomba bien mpe keri kungana ko mena yenda kwani. Ah. Mvula zeka 10 kana tingandi. Entre 12 ans ou 13 ans comme ça. Ah. Ni wenda kwaku, kwa na mpe billet kwe. Aka me mama wutala muntu wufwiri. Bena bole nkento na bakala musi kamana fwa. Nse batelaka mpemba. Nitu bu zigambane ngati miela mpe mia gambana. Bisa kwa ti moyo lwena longo lufwiri. Nti batela mpemba, ntele beto mpasi zingi tuka ta mona bungu busa busa bweka bwingi beto ta mona bambuta beri kwe dike misamu mina biyuma beri bizoba kwa biri. Donc beto ntu yokela nguria ma, yela nsatu tatu mo timuka nguria timuka ka makundu tia meka nguria nsangu. Buna bu bele nguria makundu misamu ka mira ko mune, makundu ka ba nsangu. Ale bu malembolo vutu sala meka nguria nsangu bungu buyumba bubongele mbuka ka ma, yela. Wata tumone tana samo, bala wuka babuta, nsambwari, mapasa deux fois. Bala ba sept babuta deux fois, babuta mapasa. Kasi di gonda longo bakala kani biaka ta mwana ko wele kwani. Ale mwana wa ntete ko, ni mama kata kana ni nge ta kundia, ni nge ta kumfina. Mwa monso mu nta ko yende, ni nge ta ko moneke. Nta ntete, oui, mais nta ndomo zolo mpeve, Aristan, korevan. Bungu, yandi ta kubikurula ka ta kutêla nguria musamu kwa kangamana musamu ka ta kutêla ko. Yandi biwa ka ta bikurula ku nguria ku ta kufina. Mbuka meno, tele ngana mama bu yikuzeka, meno nzonzele kota mpoka nzele lwata. Abu kunzeka mpe, mimi mbakini mimi mpe ta kutêla. Kani kuna dio ko nzena lwata mpoka nzena bonga kansa bima una mbuta moka. Bo kutwe ko ni moka tukwe moka. Bungu mpeve ya bunzonzi, nge yikulaka miela mia bantu. Ya Ristan Korevan, mona kwa moni kuta zaba ku mituki na kuta kuri boso batêle. Tate, tata yokele, nge wiri kwa tata yokele, nge bongele buna buta banzila, nge ka tata yokele kuta ria, zaba ko, nge bongele kwa buta banzila nge, yabakani. Mpeve ya Ristan Korevan ni boye. Kuta zaba bandu dia nguria musamu ko. Nsamu zabila wa bandu. Bo kwa bongela bunzonzi, bo tomo wa zaba. Tia batâka ti kusimbila ni nioka ha kati, kwe mutuna kwe tisuka kuta zaba. Nioka tomo ya tala ya nzo, ni ntu ko wena. Tisuka kwe tiena. Ni zaba ka zaba, ka bo kwe simbila nioka yina. Zebi ti ntu we ko na eka neni kwe simba. Ka kuta zaba kwe mutuna ka, buna ka busimba, ka mpe ntu ni ko, buna ka buta bweta. Tisuka ka tio wele simba ntu bu vundumuka kuna wizi kutatika. Ah, mama, ah, mfwiri. Ni bwa tukwe bwani na misamu. Tele mama, kuma ni kuma kukwenda tala mpeve ziza mbeta ziza lumbu tia wuti, ndoki nge mama ni bukoka bunaka ndoki ni nge. Kukala andi yo nge ndoki, nge yeki bala. Nge siri gonda longo, bakala ko kena kani, tike ko. Bala nsambwadi. Kata mama te bakala mutêle ti, o mwana ta kwe se matu, yiza kuta zonzela mwana. Nge mpe ni wayela, mbo kanti wesala kuna. Mbi muna waduki. Bazonzele batamuna malavu na mantu na makazi bafukiri, ba mpamba kwa la siri. O kaba nkasi mene wuti ku kanda, kabuza kwa fukira kaka na malavu. Ka mpasi zaku zo. Ke ti yela mu dila, yo ke nza sa mu ta dila. Bure bwa yirika misamu kura dila ko ku ni mbuka ku ti dila. Tiya. Tamana landa bunzonzi, wantêle ku mama ndere mini lulonga mia luwiri. Baba lulonga mayela, beno buzoba ka lukwe sariri. Musamu meka tula ka tafutu me zaba ka bo lu yirikila mutêle ka batunana na kako. Bakala mana ti bela mu nzo na mana ti butila mwana kuta nta tika ngana ma lavu ko. Wamana ti têla bobo. Bala bo ndala, tela bo. Mu ntama tia bamama beri vivirila ku makwela, bungu tia ba, na gomesa bala bani. Nze nwanu kwa mu kwe kengele bala bani. Tia beri ku kubiki. Beto bu yumba bu ka ngolo zingi, bu sabusa bu ka ngolo zingi. Ka meka tatu karila ka tavutu me tinzila ko. Ntele mama, meka nukutela misamu ko. Tela mwana aku wuna. Nana bo wisa na bo boto, tibusi tia nandi kuna. Ti musamu tata ka bungu diena, bungu di musi wila mani. Tata ti, mbo ni zonzela risano koreva. Ni bangu, bunzonzi. Mbo lwengesa muntu, na dila ka ti dila ka kukabiriki. Bungu tala risano koreva, no kambele sanganu nguria dila ka tomo dila ka. Nga ti baba kuku. Bungu sentiment ka ti kutu monaka za mbikululu. Ka muntu muturisa kana ka, adelakane. Ntele mama nkombo ya nge, wuna ndo dinga ndoki, ndoki ni nge beni. Bata kukwika nge ndoki ye tambula wo. Ni bo ntambula mutela. Tambula ndoki ni nge. Sami wo yirika kamina mami, bote ko. Batala butele balanda. Mwana wuna nana batomo wisa, na busi tiandi tia mutatu, ntangu zakaka mpe ka bakipa ko bene complice na mama. Tele busi buna wisa bata wisa, tele busi tiandi tina, tele tata na kutambikiri kwaku. Katela busi, kazonza na busi tia mwana bakala wako, kamutela, kumtu kuta sambila kuma ku musi, nge ka nge aku kwiza nge mbo bizi na busi tiandi, meno na mutela musamu, yina midelakane. Mbo kumona vutu vukana na bakala diaku dina la yirika nguria musamu, zina nsakala siri. Ni bo nta mutela, zina nsakala siri. Bo, nkele yandi beni mpe bifwa bibi bena ni mwana bakala wo. Longa mpe fweti kumu longa, ka bena ni mwene kwa kundu. Tiandi tame malanda, tata Mpunga ngana tie essayage kani ya 6 mois kwa. Meno mpe natume ti le monde ya yi pendant 6 mois. Bu ka nita baba ndoki toko tino bika mu fina, ni tala tuka tala bantu ka bo babela. 6 mois kwa ni nlomba. Bandoki ka luvutandi fina kwa mana fina, tika bakiri pele. Bantu bo babe. Bungu muntu kasa buzenga na buzoba ndo kundu dita sa bo. Kundu kwa ku kundu kata kwa swamina, ka buyuma bwandi kata toko ba mona ko. Bifu biandi bibi kata sala kata toko bia mona ko, mage makufu kundu. Mbo nsalu zaku zatariri. Ama muntu na ni finga kundu. Miamiansoni mia mbote, mbelo za mbote zana, mabanza mabote ni kwe banzi. Nzonza zi mbote, miamiansoni mia mbote ni kwe yiriki. Kansa façon nta kwa mwini, mpasi, hana sa yula kundu. Bon, mwana loma longoka ka kota kanu ko, yoka nda ka yoka. Mu classe kana mayela ko. Bo ka lomba ne examen kundu. Ku salu yoka nda ka yoka vula ko na ko beka mu kana miza pe bankatula kundu. Amba ka ntangu zi wuri yoka ku salu. Zatariri. Ba wuri yoka mfumu nsayiri mu bakaka. Allez bu kabongele décision ye, bu ka wudeka kundu. Mage makufi mingi lukwe landi beno bantu. Bunsungu watoko saka, mene ma nzanda mayela mame nani. Nzanda bunsungu bwa bubo nandi. Ka nsamu ka mita bako. Dieka, dieka, bundu. Bundu. Bungu mbe buna bo basila bwani tasa. Kansa façon butalo mbo bela. Ngana ni yula kundu. Ngati mwana kundu fiyo. Ka nge beni zaba ta zaba me beni bunsungu kani. Ka wele mona kwa kundu. Nguria ndoki ni nge. Buna twa beno bantu. E bata tomo tuyika ntungono ni ba ristani korevani. Oku prière, nyanu kata ko moneka. Anti kata ko, nta samu kata ko moneka. Bo tala tata ri kubutiri mukengi mbata lusele ya beri na mbongo zandi. Nyonge nenge misamu ka muta vutu bako. O tata akumfina. Mama nga ti mu kwindiri mbata nti labiri mbongo zandi. Kanyongani? Angula fina ku fina. Nga angula fina ku fina. Kunuru bakara mbeta ti ngula bakari ku baka. Toko tala bifu bia. Ntete wasongela muntu mu mulembo, tunge busile bu. Buna batata na bamama, ni wo katwinina, kwe me malanda, muna muntu, muntu kabakula mpeve. Hein? Wele wasikila muntu, tala tine kwe. Ntia mwana wo kwenda ku l'école, peleko we longoka ka salu. Longoka kwa kwe longoka ntangu zazansoni, kazaba ka kani tima ko. Mwana lukolo longoka kwa longoka kazaba ka kani tima. Tia nona nuni ku lukolo ka kwendaka, ka kazaba ka kani tima, kani leçon mosi kazebi ko. Bon, nge kwenda ku lukolo, classe ya wayoka. Ka mpangi aku zi yingana mu classe mo lembane mu kunlongesa. Nge classe ya wayoka, ka lembane mu longesa mpangi aku zi yingana mu classe mo. Ba nge ku lukolo nsuka wuri kwe sa. A nge tala classe ya wayoka. Ni mu zo ta ti mpangi aku kwizi tula mo longesa wukumu, longesa bungu nge bia sa longoka bia zebi. Luzabu lwena naku. Ka classe ya wayoka kuzebi ka ni tima ko. Ni yena têla tata lo redoubler idiot. Tiya. Bu kwe longokaka, nsukunu nge mpe zaba fweti zaba. Tia mwana wo kwe longoka la mécanique, 5 ans kazebi kani wakangila buloko. La menuiserie ka kwe longokaka basimbila sina rabo kazebi ba ko 3 ans. Mbuti ka biwa. Bon, yo 3 ans, 5 ans nga kuzebi ko, bon nge tia ntangu longesa mpangi za na kusala. Bon, ka mura beno, 15 ans, 20 ans kwe sambiriki, ka mbikulu ka kwe landiki. Bakubikula, ka 20 ans ka mu kati lusambulu. Bantu bakwe dinga bakubikulila. Tongo tibanza. Se nge bu kusaka ngolo ko mu lusambulu. Be kusiri kwa travail ka 30 ans kwe sambiriki. Buna ka mwase mu yokele kune bakusarila kudila mvutu bakusiri. Bika. Nge di dubula idiot. Ka tutuka kwa, mauka ta ko mokende mvweno. Wo kwe longokaka ngati ka zaba, bu kata zaba ntangu yifwana siri bu nsungu. Me kalanda. Tiani taka me malanda kaliza la kubisa kwa bisuku bia mpamba ka wuka, mu kwiza kalaka. Mayela lufweti kwilonga bu bâ muna nzo aku, wazaba ka bo lendi sela se défendre. Ni bo ka mpese yizi, ni bo ka tindoki yena. Têle tia, mu kotele, e ka mbo ta têla. Kâ nge 30 ans kwe sambiriki mpese buna ka yikota mu nzo yokele nzo. Tiya. Mbuma yidiata ku matolo mame yokele nzo. Ka sambila kwe sambiriki. E ka beno, dessin animé quoi. Lemvo ni me mercredi le wuri banani? Lemvo ni kwa. Bungu nsaka zeka zingi. Tata Mampungu kata baka ndandu ko. Bu kata kokisa mpeve, kata tuma bisari ngati badubula bantu, baba na mayela. Kâ bantu ka bata bâ na mayela ko. Nyangu bie kata tuma, mwana lembo zaba, lembo zaba mu classe si basaka wo. Twa ba twa, sikoti wawila ngati kabatika mu longo. Leta lande. Bebi bu nta ko twasi kuta zaba mpeve ko, mayela ma mpeve ko, me mpe ngudiri bisikoti, mu markani. Nga twa bâ na mayela ma mpeve. Mu ntama baluyengeza kata baka kani tima ko. Botela zaba, sambila kani ntia tima. Tisambili ka tina ka ndoki. Me leta lande. Ka tina ka muntu wa mbi ko. Bonso bu têle mbuta yeka wuka. Yandi wona nkakulu kata tâ ti. Windiri tiange, na mbonga yo kwa wo. Nini ya mbonga kwa mpe. Suri te nandi. Bungu tala, buna ka, tala bunkuta bena nandi. Nga bu kabanda muni nsini landa bata ku mulanda. Ka takamane wo ko, bu kata winda siri? Tiange lemba na mu kunsaka. Aka na mbonga fi kwa. Mubikiri kwandi. Ale pali mukini kwandi, mpe ka futa tatamana. Yo ni mpe, meni bo ni sikiri la kabanda. Beta landa, wamona babo nteti ça va. Nsiri mulembo bu, like, like, buna yibele. Ntangu kwa luviluka. Baleba. Balonga, balonga. Beno kaluwe. Ntangu kwa luviluka. Baleba. Balonga, balonga. Beno kaluwe. Ngela mbongi. Beno kaluwe. Ngela mbongi. Beno kaluwe. Luvelese milongi. Lutingu ni mio. Lolo lwa vanga. Mavanga ma nza. Ntangu kwa luviluka. Baleba. Balonga, balonga. Beno kaluwe. Icha. Awa mana mwana mbuma za kudia ta kuzumela ntenge mona nsayi. Tata ayi ka bobo masi batikiri. E ka bo lusambulu ni ka nzeka tomola zabula tala mingula tisambili nzini. Ani bo fweti mona. Ka mbo dia ku tata Mpelo kusemena mungwa. Mbo dia ku tata Mpelo ka kwa na médaille. Ah ben. Yayi tricage yayi. Bon, maintenant, mpeve nge nsi wayi. Yama yaka ko. E tate. E ka taba ta ko lu dia mbongo zoni zazingi. Wo travailler 150 000. Wele défaut mpe wele gana. Aïe. Ya mpamba kwa mpe ya bure. Kani, tasambileno e? Ngeta. Muntu fweti bakula kati. Lokela tia lumbu tia wuti, muntu na muntu kabakula mpeve andi. Muntu na muntu kazaba ngolo za tula tata Mampungu Mpungu Tulendo mu kati diandi. Bungu tala tembo wumunaka, talamane, lenda banza, lenda zonza, lenda yirika tima. Ngangu zena ku za tata Mampungu. Bungu ngangu zo zamana katuka mu nge, ko navutu zonza, ko navutu yirika kani musamu ko bakutele nkumbu. Mvumbi. Bungu mvumbi, tata Mampungu kasila mu kati dia tima tio. Karisi tio ku tata na mama. Bata tata mama sema ntoto baba yirikaka nitu yi. Yandi bu kabelaka mu kati dia nitu ya muntu. Ni bo buta kwe wumuni, buta kwe zonza. Ngana tata kwe ni kutula tiwumuni. Tiwumuni yandi kazabiri tia ma, yenda kamana tia katula mpe yinene. Bo ke bwena tiwumunu buta banza mu kati diaku mokena. Bo bu ke mu kati diaku ta sa profiter mu kumutele nguria misamu. Enda lombe nguria bima bilenda vukila. Ntangu mwana wo neti na muntu wuti tata ti, mama ka luzingu lwa me ngana tata bu mfweti sa, ni tomba kakwe, tombe luzingu lwandi. Kaba nguria muntu wa luse lwa ntoto. Ni dinga kwe dinga mu timpeve na mu tinsuni, muntu na lenda kwa kalendaka. Ni hana batele ti wo konkota zibula bamu zibula, wo lomba hana bamu hana. Kâ nge kuzeba konkota ko. Kuzeba mpe lomba ko. Kâ wena kwa bâ bubote, nani bâ mwivi. Mwivi lombo sala ko ya labi kwa mulaba. Risque mpe zena. Bakubaka bakutseki. Wuyokele mba musi. Bakuyo buna yoka bata kwe yoka. Nguria risque. Bubote bu wele longa kwa bana mayela, mboko we sari kwaku. Longoka salu tiaku, nzebi ti salu ti mu tata longa hana mu tima. Salu ti nti ti bazingu tiani. Nkari bu nta yeta, ni bazingu tiani. Nsamu ni nsamu tayiri kwa tata ti ni zingu tiani. Bata mu lumputu, la décision est le point de départ pour toute chose. Bo bu tabonga décision, tio ni timinu. En fait, timinu ni décision. Bo tâka ti, dibundu sikama, siama, tatamana, ni wa nunga. Tio ni timinu. Kâ nge kuzeba sikama ko. Kuzeba siama ko. Kuzeba tatamana ko. Kâ wena ku wa nunga. A mwivi. Wuna takala no beto kibeni. Me malanda bu natala ntoto, natala zulu, natâ ti zingu tia meno mu kimpeve. Me talanda. Ni bu natambula buzengi, buzoba na buyumba mu kimpeve. Hein? Mina tia kwe banzi miamingi ni mia kimpeve. Beno lwasa timinu tieno mu nkari. Ntieneno banzi mpe nkari. Tifwanikisa ni hana ndemvo ni meni kuna zonzela ku ndeko, bawu ni zonzela. Busiri tata ni kwiza bu ke ko ntete ke mokisi. Lusambulu lwa butieleka. Ka ntangu ya salu. Tala kalombela permission ku salu. Bamana muyimina. Ku lubundu kalomba permission. Ka buna ko? A kalunkela ni me ku salu nzenene. Bungu zebi tio ni salu tio tio ni luzingu lwa meno ka nana sa yoka ko, buna muni baka mangu. Ka ku lusambulu mba kungwila kwa nlemvo awu, wizi simbila a lembo ya lemvo. Me talanda. Mboko me malanda bubu nsiri bwabu. Eka bo kopo bricole ye kuneke. Nsiri bika lusambulu ti toko landa bricole yina. Mbakiri mambu. Bungu mena tâ ti mbangi mu kimpeve. Musamu nde ni tuntumukina meno ngolo. Wo ka wuta tala kimpeve bungu zingu tia meno mu kimpeve na tula tio. Tata, batâka ti tabakulaka bidimbu bieto, tabakulaka mikayulu mieto. Wamana bakula bidimbu biaku, mikayulu miaku vutu kwe babala ku mu luzingu lwaku. Kâ nge, mwendo buna yirika, buna kuna kuwa sikama ko. Kuzebi aku kansa dimbu fweti talamana luse lwa ntoto. Kansa kimbangi fweti kwe yende naku, kuzebi aku, mwendo buna. Bantu bakaka beko nusa kwa ti mugeni 1 milliard kasa voyager katambula ko. Bubote na tankari, bubote na yirika tima na sa activité zandi ku hata, ka kwenda ko. Kâ bantu beko lupangu lwa tata teka kasa lwa teka, tebi kasa voyage. Wo tomba ni kwe tomba. E bantu beko sa teka lupangu lwa tata siri voyager wele tomba bubele bwe. Ko bena, hein? Ntomono bangura babungu, dimbu tia yandi, ni buna tiena Mbemba Mayakama. Kaba kabe kuna ntete mbaka ti 1 milliard, zimbakana kwa yimu, zimbakana ka bu bâ ko. Mbo kadinga voyage nkumbu 15 mpe, mbongo ni dia kwa ba mu, diaka zo, ka bu sa bâ ko. Bungu dimbu tiandi ka tiena muna ko. Muntu fweti zaba salu tiandi. A nge nguba teka ke, mu nguba zo teka ni mu yirikila nsamu miaku miamiansoni. A nge ka nsisa ke bu, miamiansoni nge ni muna wuka mia yirikila. Zaba nsamu waku. Baka be ku ntata ti, ambe yandi, bila kwe bele, ambe salu tia mfumu ka lembo sala ke, ambe salu tia nani tia kwe bele. Aka, ni yandi kaka ntoto nsi we kaka. Tala yandi kare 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 wana wa kaka. Ka bu tieti dimbu tiandi. Tafuta ku mpa ku mpa. Be mvona katoka mora tibuta. Bantu beko ku mongo mbo kakwenda. Kwaku nsoni mbo kakwenda, nti kata kwe dingi. Ka bantu beko bata kwe bakanga kati siro zuku muna mpe kuneka. Kuna vere tabakiri kwani. Ka bakaka ni kata kwe yende kwaku nsoni, ke watombe. Mais yandi bakiri ni buzenga na buzoba na buyumba kata kwe sa. Baka beko titiele biri 31 kata kwe sa kuna marathon kata kwe sa bungu ti ngati kakwela. Ka mu nzo bakwela ni buzenga na buzoba na buyumba kata sa. Bo bantu ti bakwe tombe. Bungu kata zaba ko nti kena na muntu, ka bo kafweti sa. Wamana zaba nguria sikama, sikama. Ni kwizila mu zulu, ni kwizila mu ntoto, bwana zaba mia, bwana bungu zebi sukuni wana. Me ka muntu kasa siri seko kansa kuma, ni yalaka batatela, tika tika ya bata kujoke nana, kantu ka sabu, nkuta ko, sambila ntoko, sambila bu lomba tata, ka buta bâ ko, ntambikiri kulu, bitalu. Baba bwana kabi. Ka bu nta kwika ba buta bâ ni nguria pusa ni pusa. Muntu mpe vumbuka wu, vumbuka. Bungu salu tiandi. Kani bana bukuta ko. Mbe bu kuza ni tina yo. Mvutu yo ni baka ni yoyo ni talamana, kaka bunkuta ko mfweti sa. Bungu ni sa bunkuta ndendi ya, wembesa e mboko mbakiri mpe mambu. Beno banza bunkuta ka bo, bunkuta ka bo na bo mbote ko tisambiri. Tisambiri mvutu katombaka yayi mbote. Mvukulu kwa katomba tisambiri. Biyuvu, question. Tala ntatolo ka yokele tukwe landi mpe. Tukwe landi kwa yandi yokele. Tini mpeza nandi kwa. Eka matondo mamingi. Bala tukomane. Ngeta. Muna muntu muntu mpeve yena nandi. Muna muntu muntu ngangu zena nandi. Muna muntu muntu lulendo lwena nandi. Mais lulendo lu nta sambila meno, nge peli naku, nge peli naku, nge peli naku, nge peli naku. Dinga ti kwa kota mu kati dia nge beni, bo monana. Wo kani mbi yandi mpeve nandi, mo nge nsuka bena ko. Gasoil quoi. Super. Nge mpe mpeve yena ko, eh? Muntu ali kubana mpeve nga ka tutama zonza ko. Mpeve yena. Tadinga wabakula mpeve aku. Kana tezo mpeve mpe sansa ba sansaka yo. Beno musuni nguria nkabu lufwaka ngolo lusaka. Même funda kwa ni tsaka muntu. Funda diani ka dibu ka bonga futa ka rune mu tsaka. Kaka na mona ti muntu tseke mpanani ko mu timpeve, timpeve tiani kata saka. Ya ku be sambila kwaku, yokele kwani. Bu nkatula mu dibundu ka muna buma, ko ka mu nkatula ku salu. Ya, ya. Ba nkatuka mu dibundu ka muna buma, ka ba nkatula ku makwela. Ya, ya. Bungu ka tuzebi ka ti twena na bantu, eh? Ka tuzebi ko. Bu tabatikeno mu zaba. Nzeti kwiza mu mpeve ka bantu beti kunzaya ko, yaya mabanza meno. Yeko, yeko. Nzeti kwiza mu mpeve ka bantu beti kunzaya ko, mabanza meno. Yeko, yeko. A bantu. A bantu, a bantu, a bantu. A bantu. A bantu, a bantu, a bantu. Nzeti kwiza mu mpeve ka bantu beti kunzaya ko, yaya mabanza meno. Yeko, yeko. Nzeti kwiza mu mpeve ka bantu beti kunzaya ko, mabanza meno. Yeko, yeko. A bantu. A bantu, a bantu, a bantu. Banlongo tukwamane. Ngeta. Bo kwa bu lwe mu kati dia nzo. Mwana bu ta bela. Toko tiyula ngana palu yena, ngana grippe, ngana ntibi, toko sungamana, ha? Mwana, bo ta mu sungamana mwana, ni mpeve aku ta yula, ta salisa. Me ta landa? Ngeta. Wuta tala mura yi palu. Tala ya zabiri mayela tia buka yo. Wuzabira ya mayela ko, tienda dinga bo bena mayela. Batala mwana babuka, ha? E bu ta buka buna bukila ka bu ta ma bâ ko, tia wabela mu lusambulu. Kâ me bantu ni monaka, dimbu tia mbuki ti nandi. Mbwaki na mpembe mu kati dia nzo mo ye nandi. Mwana wubele wuseke kwele bu kabando muna ntinu, mataba mwangana. Zimbakana zi bidimbu. Tala kata dioka ntinu, kata kwe dinga kanene kasa. Yele. Ah, bantu. Ambe bu bele nguria ma docteur, nguria ba infirmière, e bu babele tâka. Mwana kamana sa fièvre yeka ngolo. Wuta toko sa thermomètre kuna, ha? Nzo, toko zaba température ya mwana. Mboko mu hana paracétamol, buna aspirine zeri baka. Toko mu lembeka, ha? Fièvre we fera loko ni ku lupitalu, bwizi. Bungu trajet ta dioka ku nzo te ku lupitalu tiya tamana naka wele zenga mu nzila. Toko lembeka sa kala mombo wadinga nguria nganga. Beno bo kwa pele. Ni ba nsita ya mbi, yikotele mwana, mo kata kwa ya kudia bakene. Kuta kwenda mpe kuta kwa zaba. Kwenda kukele. Toko nwana mvita mu lusambulu. Tata ntwarisa kuna kuni zubukila mwana. Mbo mwana kwa mpe nzila mpe yi, yizubukiri. Pa! Muna ka bata kwika mpe yaka. Beno bo nkuta bwingi. Muntu dimba kafweti dimba, bungu mpeve zabikisanga, mpeve lwengesanga, mpeve sungikanga. Samu ni samu kutula dimba mpeve. Tata Nsawu Manzaya se, nsangu nkangiri, nkengi mwelo. Nsawu Mandombolo dilakasa, nsangu kengi mwelo. Tata kumbakisa. Mpasi ni mpasi tuzi kutula, fweti yula mu ntima. Yula kati diaku. Tata wa Mpungu kasala bantu ba mputu ko. Kasala bantu bizoba ko. Bizoba ba nani? Beto beni. Bu ta kutêla mia bunsungu mivukila ku zolo lwaku. Mia nge beni mpe ka buta mpe bâ ko. Bungu milongi kuwaka mio ko. Waka milongi, mio mia mibote. Milongi mia mibote bu mibelaka, nsamu wo kata kutêla. Wiri wo. Dimbitiri wo. Sariri wo. Bu ta yela nitu, bwa bu ta ma bâ, tia yenderela. Kâ nsamu bu ta wo yela mu sala ka bu ta ma bâ ko, toko ti wa zunisa. Bu ta ma zonza. Babingi bekaka, bata sarila mbongo mfwana za nawu ba bantu. Yo kune bata sambilaka, mi bata ta, bata ta. Wo ti ngandi bakote, bakote be kufunda. Yandi mukenge bamukonde nge bakiri mpata. Mipata me nkumbu kwa dila mi. Bawele funda mfwana ko bakweni 100 000. Ntangu zakaka mpe 100 000 bakiri wele ta nkari. Nkari yo kwe tambu naka. Naka yitoko, naka nuki bâ na économie mia 500 000, mia 1 million. Bukata ti, bon, bakutêle nsayi, bon, mpasi bakiri nsayi, bu ni kokesa tuka, kokesa. Chute libre bwa, ta nwa kwizi bwa. Zikili. Ngula samu ta kulutêle, si meno wuma. Tokolo kuta nsayi mwene ti ni bo budelakane. Bu patu, nsayi mona mfuta masumu. Muntu mu kabele, yakase mabwingi, nsangu zi bena ntoto nti. Ka bu vutu mutela tiari tiku bakila. Wuni yano tika bu. Ntangu zakaka nena, nuko mbe subila. Nuko. Bungu futa, futa soko, mia, ha? Futa. Nge wo paparala, wo mona se nge ni nge yokela ntoto nsi. Mianda batangila ba mungala batawe. Olobaki trop na esika ko batie yo pembeni, loba lisusu. Ganga ndenge ogangaka. Tokokani. Ntangu zakaka nge papa sika sika meka mbote. Buna tabeno na ma. Talubukeno, talwengeno kweto. Ntangu yifwiri. Kuteketela ni tandi, tandi, nwa, yoba, yoba. Mboko. Kukelandi mpangi'aku menga. Kudilandi mpangi'aku makela. Kusibilandi mpangi'aku mpasi. Wuta musibila mpasi nge beni zita. Kela timuka, timuka. Tingura timuka, timuka. Bilembo bikwa mita kwenda kwenda timuka. Musi. Wakaka wuka ku ndeko. Ndeko. Ambo mia mitatu. Kari. Donc, wuta timuna mpangi'aku nge beni fwa trois. Tumuna we. E bu tusaka kela, trois yita ku karila fwa trois. Donc, wuta, mbi wuta yirika ku nge beni fwa trois. Temoni wo, kena ku yita timbangi, kambi mikila yirika mi hana ba. Temoni ndunzi aku ni conscience aku. Nani kwizi kusa révéler mbi yo yiwa, sa yifuta mbala zazingi. Tata ni mayela. Tata Mpungu, mayela mena ni grand mathématicien. Tumoni, ye mbo yele ti kwa musa milembo. Bu tutsaka, ngana bu tsaka ti kela mbo zaba. Milembo mitatu tukarisa ko nge beni. Mu mosi kwa wuta kwenda kwe, yandi, wakaka témoin. Mitatu mita ku kara, donc mbi yaku yo trois fois yita ku karila. Ka mona sakumuna ka, ah, vraiment. Mu miamia, ka bu tusakumunaka. Ah, tata ka kusakumuna, e bu tusakumunaka. Eh? Koko kwakwa nsoni tusakumunaka. Ka tusakumunaka mulembo mosi ko. Koko kwakwa nsoni tusakumuna. Koko tasakumuna mu koko kwakwa nsoni, tazaba tusakumuna nge be karila ta ku karila fois 5. Na mbanzakala koko 6 fois 6. Bo tasakumuna nge beni fois 6, tala sakumuna. Buna, ti talwengeno, ti twalubukeno, tayiviluleno ma nzela, tayuleno mitima. Tata katusala mbi ko. Katusala baba bi ko. Katutula bifu bia bibi ko. Ka bifu bia bibi, beto be. Mais malanda yi bu nzabiro, muntu wa mubi ka wena koko. Ka misamu kwa kayirikaka muntu mibaka mia mibi. Me nsatu yena ni ku bu nsiri bu ti nzaka ni ko ta kungu na mami. Abo ni kwenda kwenda. Kaka tia tata ro ka tia mama yo siri laba nsusu. Laba kasiri ya, laba wiziri. Aka bu kata, aka be bu nsiri bu nsatu nzaka ti. Aka me nsusu mbakila. Me nsayi ka yimbaka. Abo nta ti Saint-Esprit kokele bu kwizi kunsarisa. Ka buna ko. Ka tio Saint-Esprit kwizi kunsarisa nsusu laba kasiri ya, ya laba. Ba wuna wu kasiri laba bo kata mona. Nionga ta nionga. Bo me kwizi kana bu ntita mona. Nsayi. Muntu mosi kwa sari ye ko diari bote na diari bi. Wakabela kata mubela, wakatonda kata mutonda. Bungu kazeba ko ti nsusu laba wakasiri ya, ya laba. Yandi mweni kwa ti kabo ba mugeni, nsayi yokele musakumuni mpe. Mboko wuna ko sila laba ka mukoko nene. Boni nzika ka bwana mu bia biole. Bisala mu yandi. Waka musakumuna ka mukoko nene. Ni nti bisala mu yandi. Mpuku nuni. Tuta wisane. Talubukeno ko tabena mayela. Ayi lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Ayi lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Eye tate, lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. Eye mame, lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. Alubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Eye wo ta kufina ngolo kwa kata ku. Ika. Wo ta kukuma tala kafwatikila ku nge wa ta kuma ku. Tomo bana bititi. Tala futi nge ngu kulendaka yo kumutula, même à Pont de Dieu. Ka bamana kulaka mantinu, mbo yoka Pont de Dieu ti ku mafuta. Ambu nge bati kutêle kwa ti haha yenda mu malu ku tinkala. Ka mu la guerre tatula ti ku tindamba. Bakati ku dolize batula mu malu. Mu kwe sweka nitu mu la guerre matabiri kwe yoke. Ka mu koso sa nge bena tia yenda ka bubaba. Tasitele kwa nzetelo mari tukwenda ku mayama. Atata! Kati badoke ti kwa hawe. Mpiri ti tukwenda. Tutasaba ko ti ko kula kuba. Na madema, na mo tukwenda. Kitambe fatika ko. Kitambe fatika ko. Buna ti tazabeno, bakolo luka lukangamanaka. Bungu. Mayela ma tulongesa ma mpeve kani mawa moko. Wuta kwenda ku lusambulu, voyage kwa balubikulaka, balusambililaka, makwela kwa balubikulaka, balusambililaka, nkari kwa bénédiction kwa baluhanaka, ka bifu bia bantu ka bazonzelaka bio ko. Bénédiction baluhanaka, ni bénédiction baluhanaka, na bifu bia bibi, ni bénir kwa balusaka. Ami bifu batoko belesaka, mbo ka manima ni sakumuna baku sakumuni. Nkasukulu. Eta. Tutelamane. Mona, nzobi moko yena mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yena mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Beto bakolo beto tulombela bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yena mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yena mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yena mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Balongo tukomane. Ngeta. Kaba kama mu lumputu en conclusion. Woko tata Malanda, kamba tata Malanda kuna bele, mbo ka tima na tokolo mona kuna. Mbo ku ndemba ni ntieka siri mu mona. Bo mpeve tekele muna. Abizo ni kutala me tiara muti mukumbaka muntu. Tule, oh. Ambo nguria wa zengo mukani nani? Nge mpeve na ka wizi yinga kwa ya meno. Nge mpe na mpeve ka wizi yinga kwa ya meno. Me nguria tiari ni nge wena tio. Karta mona. Meno kwa ta kwizi mona ti mpeve me ndemba ni nge. Ambo ka nge beni kutiziri. Nge mpe mpeve naku. Donc, kota mu beto kibeni. Muntu na muntu kayula mu ntima. Muntu na muntu kabakula bidimbu biandi. Muntu na muntu kazangula mpeve. Tala meso e mama mamwene. Seke ma kimpeve mona mafweti mona. Tala makutu e mama wiri. Seke ma kimpeve mpe wa mafweti. Beno ta landa, eh? Bobu ta lenda mu sansa nitu ya musuni. Seke nitu ya kimpeve, lenda fweti lenda mpe mu sansa. Bobu ta kela nitu ya musuni. Seke nitu ya kimpeve, lenda fweti lenda mu kela yo. Kuna kwa ba wa nkono. Me tata ni musi wa ntelele. Nga ma kamure na nta kunsebu o tata Malanda. Bu ka buna. Tala makolo na mfulu, sungama na mfulu, benda ti wumunu, watambika malari. Beta muntu, beta mbambu. Beta ku karate tuli balongo kaka. Benda ti wumunu, futu benda ti wumunu, losa futu benda futu losa, ti mbevo. Ah, yo ka mpamba ko, kadi mpamba kwa yi. Bizebi ka basaka. Bobu ta kota kutiri mu kati dia nge beni. Kota hana ge mpasi. Tomo vutu sumbula, wuma, hana mpaza tomo baza. Bobu ta mona miangala nge ta tomo vutu tomo ha sungamana. Tia mona ti bobu ta sa mu ndunzi zaku, teresa ngana ti nti bita sa bo, tifundu ti. Mputa yebo. Bobu ta kuta. Wati mputa yebo nti, ni wo kufusa boka ba ku lupitalu, hein? Ambe bonga ka compresse, hein? Tia wo kotona, tufina to, twe wo, bu ta to wo kotona, siri nti, losele, ale tia bonga bétadine watula, hana. Ale nge mpe mu ndunzi, hana kata sa mpasi tezi ti tima tia tibiti ta sa katuka tufweti katuka. Nge mu ndunzi zaku kutikiri zo wele za tula hana nsungamana ta tomo tia sungamana. Sa observer douleur zaku. Bu ta tula hana siri observer douleur zineke, zineke, zinyata tomo sungana, zata tomo sa sentir douleur za nani. Ta sa bloquer souffle. Kanga tiwubulu benda, kengi tiwubulu. Noka ta sa. Tete yendela muna. Pamuka mpe dzunu. Ka mpandu waku mayela kwa. Yobelakeno mu 6 heures moins. Yobelakeno mu 5 heures. Tala nguria musamu naku tazolo. Ku nkari ta kwenda. Ku salu ta kwenda musamu ko. Yobela avant 6 heures. Avant 6 heures yobela. Bo bu ta yobela, lomba nsukululu wa nitu na mwela aku na âme aku. Mamba tata wutula lusemu mamba. Mamba mamu ta sukula nitu, ani ba tata yobelaka nga ta katula mvindu. Mvindu yi ta katula mu nitu. Ntukutila yo mbele na yo ku tolo. Na mvindu ya mu mwela mpe ya katuka. Wuta mana yobela mu 5 heures. Ni sa ti matia yobela, ni sa ka bo. 5 heures, 6 heures moins, 6 heures ka tifwana ni bu yobela. Wuta manisa 6 heures muna kwa yita bâ pile, même moins 10. Ta batika mu kubama. Tarisa kudukilaka ntangu. Ta lomba sambu. Tata, ntangu nsamina. Ntangu tiya. Nzila nita lomba meno lumbu tia wuti ku nkari ku nita kwenda. Nsamina wa ntangu bele wa ku ntwarisa. Bo kata hana mu ngenga ndo wa nsamina, nkari ya me mpe ya bâ mu nsamina. Bo kata hana mu ngenga ndunzi ani na mwela na nitu mpe ya bâ mu nsamina. Lumbu tiani tia ntono tia bâ ku mu nsamina. Bo bu ta sa sambu tio 6 heures yifweni. Ni lomba ta lomba tarisi kudukilaka ntangu, lombele connexion. Ngolo zo ze naku ntangu, me mpe ngana zo. Mu ngenga wo wukota mu nitu ani, semaine ya bâ ni yaki yaki. Bungu bu sukuli nitu, viluka, vilukiri katulu mvindu. Nga mana basa ti ntima ku gauche wena, ntangu kwiza tomo vutu kuyika gauche yo ngolo. Weta landa? Nsaba ya nsansa ko ta vutu kwe sa engrais, ta kwe sa arroser. Toko katula nsansa ku solo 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 tia lomba. Mbo muna kwa yo ka mpamba ko kanda ka, yeni, yandi bima kasiri ka tankari, ka bima ko kasiri, mayela kwa kasiri. Mbo ko bu buyiriri. Me diambu tina ba distrait. Ni mini ko tele ni bo ni sarilaka. Mona mana tâ ti lumbu tio tio tapari tia ko meno. Avant 6 heures ni yobela. Peleko, bu ni ku yobela après 15 heures. 15 heures fwana 15 heures tingana nzobele. Bungu malengola mabatikiri mu 15 heures. Ntangu malengola, ha? Nti nzeka sa, mvindu yo yansoni, yo nzeka tambika. Buna nsetokele ku diaminaka ntangu. Bu nzeka yobela, tinkuka tia bonga mvindu ya yansoni, yimbwabana yobele mpimpa te pale tia wuti. Ntangu bu ta diama, nata biabiansoni, nda diamisa. Na bimbevo na biabiansoni, tina ba diamisa, mena sala na yaki, yaki. Luseka bindotila ku tabe ko. Bungu geni ki ku ntangu ke ka diama na bio. Bo kata vumbuka, bo kata duka na munga ngani ntangu kudukilaka, ngolo ka zibâ nandi, lomba ngolo zandi. Ntangu ya malengola, tia mutambika mime ni bi, nga tio wasala na yaki, yaki. Donc, nge ntangu ya malengola à partir de 15 heures, tienda ku la verda. Tienda tula kwa verda. Yo ya bibi. Nge makazu ma maboko wele tula kwa verda. Nsafu ziduka na manga bu nsanda ngolo wele tula kwa verda. Ka kana bia bola ko. Abe bika ko losa kwa verda. Ka bena be botele kwe losa kondo kwa zaba. Mwendo buna yirika buna. Mwini wamana bâ mu midi. Ambata ntuku beto, l'Équateur kokelaka. Mu midi kuyobelanga. Bo kaba kasa bweso. 12 heures. Ntangu mbata kuyobelanga. Tala zolo bâ mu nzimbutulu za ngolo mu ngenga bo ta kukokele bo. Vibration yibâka. Bo balembolo bakubama, mu midi bubolo bubâka nawu. Muntu wubâka nguria kubama mu midi ngolo zibâka nandi. Ntangu bobu yifwanaka ya midi. Bibulu boma bibomaka ntoto, mu ngenga wa ntangu mu ntoto babongelaka wo. Mu midi mbo la tala nsusu. Batâka ti bikala mu midi bikokaka. Bio ni bibulu, amba ka beno bantu na ntonga zi bantaka. Kani tima. Fois zéro. Ka bibulu ni bikwe sari ngolo mu kwe landi bitieno mia nza. Mpandu ka lukwe dinga ko lukwe za tombeleke, tia bata ko lulombe na bantu nga zola bâ na mpandu. Ka mpandu mu beno beno kwa zena, mayela kwa lutomba, lubakula, mbo lutula kana delakana. Mayela mabo nsimu kani, mabo ko lutêle, ka mia ka luvutu kunzingila. Ka bawiri ako. Baze mpandu tata. Amo nti ntoko kana ko bantu. Zu. Malongi mfumu. Nlomo dukisaka binzu na madura, tie madutu. E ka me ni me tiari ngana ti mbakilaka. Yandi sala zulu ntoto kwa lumwina. Ako kaba. Loko mutombela. Ah, beno tiari. Batamana kulutêla bu kabanza, bu kazonza biabiansoni. Bilamani. Ka muntu aku kana zulu ka bwa ko. Ambe. Ah, mami. Ambe wuta kulonga, ni we, wuzololo. A nge muntu, ni wuta sikila bakukotisa ku nsa malongi nsayi, iyo. E ka beno. Tanta ngu fwana kukamena ko konkama nga vutulu kota ku nsa malu ma yandi. Ayi, ayi. Ah, bantu. Tumuri mona tukuta kwani kana kota ku nsa malu ma yandi. Ah, bantu. Tatiri. Ya kuya. Tiya. Eh? Ah, bantu. Hey! Tisansaka mo muntu ni zu kwa wiri, eh? Bungu zu bu dita kwiza dimba taria, eh? Dimba. Diari bote mbo tara sala mo di kuvukusa, bini wungula taria, eh? Wungula. Ka beno bo ka batandi. Batoko kwanda tima. O médaille mia wumi. Mbo kazaba tisambila sambila. Ah, mami. Ah, mami. Chapelet. Bonza kazoko na makala mo nukuta nsamba. Aïe, aïe. Talomba ngolo mu sambila. Talomba ngolo mu sambila. Talomba ngolo mu sambila. Talomba ngolo mu sambila. Ah, talomba ngolo mu sambila. Talomba ngolo mu sambila. Talomba ngolo mu sambila. Talomba ngolo mu sambila. Oh, dimbu bena tukwizila. Talomba ngolo mu sambila. Tala bitembo biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. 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 Tala bitembo biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. Tala bivita biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. Tala zinkwamusu zena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. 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 Yi ni ntangu mo ma tulongasane, muntu na muntu, ti kati bakula mu kati diandi. Ye bu wena ndunzi, bonso esprit. Bu wena âme, bonso mwela. Bu wena nitu, ni musuni wawu. Dinga wavukasa nitu zaku zo za tatu, tabaka butatu. Ndunzi, kilunzi, nitu, esprit, âme, corps. Tayula ti kati diaku. Sa interroger intérieur yaku. Tumweti kutiyula. Abeka ngana meno, nti kwa na yisala ha ntoto, nti. Samu miami si mi kwe wayi ka mi kwena be ko, mpasi ka ni kwe mweni, baka nsayi mona me bona bo ka ni kwe mweni mpasi. Tala bimbevo, tala kansi. Ngana ndilu na dila. Peleko ni kwe diriki, ngana mi ni kwe yiriki, ngana tata, ngana tibutungwa tiani. Me bu nzolo na bakula luzingu lwani. Bwe mfweti bela luse lwa ntoto, me mpe na tâ ti mbangi, kwe nge mu bubote bu mfweti mona a luse lwa ntoto. Mimi ni tama ta sanu mu ndunzi zaku. Me tala tata mama. Bu ti ta longokeno ka bwe bazibukilaka mu mpeve, mpeve ka bazibulaka yo ko nge beni zibuka. Me ta landa. Tala mpeve zibula bazibula yo. Nga bu yibe nguri mona zibula mpeve bena bansoni bubena. Tala muntu hanaka lusakumunu ku mpanani. Nga bu yibe nguri mona ku lusakumunu lwa ka bubote. Ka meno, binona kwandi ni kulu hana, beni beni la sarila ngulu. Bana ka formule kwa bakuheni, nge beni tia bibilo. Tuta wisana, muna muntu, muntu ti kakota mu kati diandi. Mpe ya koka ku bena Kongo mu timbangi tia tiya. Mpasi za me kwe zatuka. Buna buni kwe mwini ki mpasi. Mvutu nata ya kuhana, tata Mampungu Mpungu Tulendo. Mu nge kena. Bwo bu katula mu nge, tia yula ti bwo mu timbangi tia tiya. Zimbienga ya, ya, ye. Zimbienga ya, ye. Zimbienga ya, ye. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Zimbienga ya, ya, ye. Oh, zimbienga ya, ye. Oh, zimbienga ya, ye. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Bisilu bia Mpungu bakangama. Mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ba lulendo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Oh, zimbienga ya, ya, ye. Oh, zimbienga ya, ye. Zimbienga ya, ye. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ba lulendo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Bisilu bia Mpungu bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ah, zimbienga ya, ya, ye. Oh, zimbienga ya, ye. Oh, zimbienga ya, ye. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Bena Kongo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Oh, bala ba Kongo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ah, zimbienga ya, ya, ye. Oh, zimbienga ya, ye. Zimbienga ya, ye. Oh, Zindenga za Satana wadiata zo. Kula mananga diakangamana. Mu lulendo lwa Satana diakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Ngunza zaku zakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Ah, zindenga ya, ya, ye. Oh, zindenga ya, ye. Oh, zindenga ya, ye. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Batata beto bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Ah, bamama beto bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Ah, zindenga ya, ya, ye. Oh, zindenga ya, ye. Oh, zindenga ya, ye. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Ah, zindenga ya, ya, ye. Oh, zindenga ya, ye. Oh, zindenga ya, ye. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Kuni lomba tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. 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 Lulendo tweka lomba. Ngele mama ngunga. Awa lulendo tweka lomba. Ngele mama ngunga. Basi wa dimbu tweka lomba. Ngele mama ngunga. Mayele mawu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Toto tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Tolo tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Ngunza tweka bokela. Ngele mama ngunga, ngele. Ngunza tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Mpungu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Mpungu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Lulendo tweka lomba. Ngele mama ngunga. Awa lulendo tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Lulendo tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Zola tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Zola tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Wa wunu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Wa wunu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Lomba tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Batata beka lomba. Ngele mama ngunga, bani bamama beka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Beka simba tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Beka mbongi tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Wa lulendo tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Bafwila mu Kongo tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Batimuka bizingu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Ebo bakangu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Ebo ni bawu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Ebo ni bawu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Ebo ni bawu tweka lomba. Ngele mama ngunga, Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ngunza tuna bengola kwe. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ngunza tubengole kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ya, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Kuna Mpemba tuna bengola babo. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ya, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Oh, ya mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Atela bongo tuna bengola kwe. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ebula mananga tuna bengola kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Abula mananga tuna sompola kwe. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ya, mpeve ya nlongo tulombele bitsoka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ya, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Adeni Kongo tunalomba kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ebandi baku tuna bengola kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ya bena Kongo tuna samba kwe. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve Kongo tuna samba kwe. Mama wani. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Mama wani. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Mama wani. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ya, mpeve ya nlongo tulombele bitsoka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ya, bota dela ni mulanda tsobe. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Bazene ngunza tuna biekata. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Bazene ngunza tuna tumbata. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Edele Kongo bika se tata. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Edini Kongo bika kola tata. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ekeke ngunza bika sompola tata. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mabiala ma nganga tuna bengula, tulombele kaka. Mama ngonga wubazenga. Makeba beta bayoka kwa. Ngunza Kongo mbe bafengele tembe. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kuna polo mbe babengole kaka. Eta mondongo mbe babengole kaka. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Etiele na mbongo tunasongola kaka. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Bifulu bia nlongo tunakola ta. Bisielo bia Mpungu tunayambulula ta. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Bampeve mbawu mbe tubengole kwe. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. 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 Mpeve ngunza tuna bengola ta. Mpeve nlongo tulombele kaka. Mpeve lemba tuna bengola ta. Mpeve nlongo tulombele kaka. Mpeve nlongo tulombele kaka. Mpeve nlongo tulombele kaka. Mpeve nlongo tulombele kaka. Ewa lolendo tuna bengola kweto. Mpeve nlongo tulombele kaka. Ewa lolendo tuna bengola kweto. Mpeve nlongo tulombele kaka. Mpeve nlongo tulombele kaka. Sambila. Kati dielo. Kati dielo. Mu 12 heures, luvukanaka. Mu 12 heures, luvukanaka. 15 heures, lumanisi. 3 jours. Waluwiri. Waluwiri. Ya jeûne, hein. Ya jeûne, hein. Ya jeûne. Samayi, ya lumweni. Samayi, ya lumweni. Expliquer. Zebi no. Zebi no. Zebi no. Sambileno, hein. Tizikatula kidimbu tia mfwilu ha nsi ya Kongo. Bakwenda ku l'hôpital. Basiri ntumbu zazi bien. Tukani bingilaka mu kwenda ku l'hôpital. Tukani bingilaka na beto babiba avant lundi ku l'hôpital. Waluwiri, waluwiri. Bulu, lwali tika, lugwasiri. Bulu banga fièvre, lubanga koto, lusiri mu koti, binyebele, bibi wanguka. Waluwiri, waluwiri, bingilaka. Matondo, matondo, matondo. Eh, mama, Kimpa Vita. Mama, Kimpa Vita. Mama, Kimpa Vita. Kimpa Vita. Matondo, Elista. Yangalele, yangalele, yangalele. Bo lutonde, bo lutonde, bo lutonde. Bitieno, landele. Alui, alui. Matondo. Saleno kweno. Tonde. E kambe, nge wena bakula ko, ha? Nge wena bakula ko. E kambe, kambe, meno ni tata, ni tata, mu ndongo. E kambe, tuliri vava, malanda, kukalandi wonga ko. Kukalandi wonga ko. Kukalandi wonga ko. Kambe, mavanga masonga kimbangi. Mavanga masonga kimbangi. Kimbangi kita songele vava fulu kina, ngeye wamweni kio ko. Kimbangi kita songele vava fulu kina, ngeye wamweni kio ko. Ah, malanda. Ah, malanda. Ah, malanda. Ah, malanda. Vava bwabu, ntima twena tale. Ntima twena tale. Ntima twena tale. Ntima twena tale. Kambe nsaka ka zisidi a koko. Nsaka ka zisidi a koko. Nsaka ka zisidi a koko. E kambe, e kambe, e kambe. Beto, bu tutuka vava bifulu bieto. Bu tukwizi vanda vava mbongi eyi. Batusadila buzengi na buzoba. Batusila buzengi na buzoba. E kambe, mavanga, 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 bwabu tukatale. Mavanga, bwabu tukatala. E kambe, babalukiri, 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 babalukiri. Bwabu, ni timuka batama timuka. Ni timuka batama timuka. Ni timuka batama timuka. Batutama sola, bake, batama kwenda ku mbungulu bingi. Ah, kiari malanda. Ah, kiari malanda. E kambe, e kambe, e kambe, e kambe, e kambe. Bwabu babakula, bwabu babakula, bwabu babakula. Ambe bunzonzi ebu, beto tazibudi bo, vava mbongi eyi. Depuis muna lumbu kina, nge ki watukidi, kuna bulu kina, kia longo. Ka bobo ako, ka bobo ako, ka bobo ako. Ambo, nzita lombo, wa soso mona, vava, vava, fulu kiaki. Nzita lombo, soso mona, vava, fulu kiaki. Eka, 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 eka. Eka, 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 muntu na muntu kanwani na mwela'andi. Muntu na muntu kanwani na mwela'andi. Tondele. Eka, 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 eka. Malanda, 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 malanda. Mikanda, mikanda ya batambulila mbotokolo. Bayula, vava bu bayonzamane. Ngana muntu na muntu, wena bakula, lumbu tina, tia katambula mbotamanu, vava mbongi. Buna, bu bayula, malanda, bu bakuhana mvutu. E kambe, ni buna, beto tutele, tubasendela. Vava fulu eki, bo babansoni, bakubamana, vava fulu eki. Lumbu kina, ke batambula mbotokolo zawu, bawu, beto, ni buna, tubasendela. E kambe, beto, ambe wateta, ni ha tubatikile. Ambe wateta, ni ha tubatikile. Buna, baba tambukila mbotokolo zawu, mbotokolo zawu, mbotokolo zawu. Ba, yoko, evo, banengwa. Buna, bu batambulila mbotokolo. Era, era, beto, ni ha tubatikila. Bilumbu bina, babambuka, bayindula. Babambuka, bayindula. Babambuka, bayindula. Eka, babambuka, bayindula. Kanda beto ni mio mieneto nsatu. Kanda ni mio mieneto nsatu. Bwabu nsaka ka tufuta za sa ko. Bwabu nsaka ka tufuta za sa ko. Tala bata ma kwiza. Tala bata ma kwiza malanda. Kesi tita ma kwiza na. Kesi tita ma kwiza na. Mu mbandu eyi. Mu mbandu eyi. Wuna sadila buzengi na buzoba. Mpasi zandi kamone. Mpasi zandi kamone. Ka nsaka kwe. Ka nsaka kwe malanda. Tina bindende bita ma butuka mu fulu eki. Tina bindende bita ma butuka mu Kongo edi, mu mbandu eyi. Ka bena bindende bia nsakanana ko. Ka bena bindende bia nsakanana ko. E kambe, e kambe, e kambe, e kambe. Kambe baziburile, ka beketi bakula ko. Ka beketi bakula ko. Ka beketi bakula ko. Ka beketi bakula ko. Muna ntangu yina, yi babakula bawu, e kambe, bo yi ba ntangu, bonso bata ti ntangu ya mpamba kwa, twele kwenda yokesaka vava fulu kina kia nzimba. Eka, bo yi ba ntangu ya mpamba, bata ti beto, twele kwe yokesaka vava fulu kina. Eka, malanda, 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 malanda. Batela, batela, muntu na muntu, kabakula lumbu kina, kabakila lumbu kina, ki katambula mbotamanu vava fulu eki. Muntu na muntu, kabakula lumbu kina, ki katambula mbotamanu vava fulu eki. Tudina tutele malanda, ngula fwiti, tuziluane. Mu bungu ti, mu bungu ti, bo batekele ko, timuka batama timuka. Timuka batama timuka. Balombola mu bunsungu, timuka bata timuka. Balombola mu bunsungu, timuka bata timuka. Bana mpe, mu ntangu ya mu, beno lwena nitu, bu luta lembo bâ mu bunsungu, muna bu luta ma kwiza, zabeno ti, timuka muna timuka. Ka kwena muntu nwanina mwela wa mpangi ko. Ka kwena muntu nwanina mwela wa mpangi ko. Muntu na muntu kanwanina mwela'andi. Muntu na muntu kanwanina mwela'andi. Wa luta ma we. Wa luta ma we. Wa luta ma we. Wa luta ma we. E kambe, e kambe, e kambe, e kambe, e kambe. Beno, beno, lwena banza, beto, malanda kwa, tukwayaka mbila, vava mbongi eyi. Beno, lwena banza, beto malanda kwa tukwaya mbila, vava mbongi eyi. Ambe buna, bu lutukwayilaka mbila, bu tukwizi vanda vava mbongi eyi. Mina mibakaneno nsatu, beto, mia tuluyidikila. Ka bo bwa ko. Ngeta. Ka bo bwa ko. Ngeta. Ka bo bwa ko. Ngeta. E kambe, a kambe, abeleke, lwasa bunsungu, beto mpe, ngati, tazaba. Sibakanani malanda, bayula biyuvu, bayula biyuvu, talakani mpasi zazingi. Talakani mpasi zazingi. Bati kubamana, bati kubamana, bati kubamana. Mu bungu ti, ngati ntangu, kansi ntangu, ka yayôkandi. Ngati ntangu, ka yayôkandi. Buna mfumu, buna mfumu, buna mfumu, buna mfumu. Beto tuvutukiri muna nzila boko. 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 Ka abeleke, abeleke, watudingila, abeleke, watudingilaka, watubingilaka. Beto mpe malavu mana, watweri sarila beto. Muna ntangu yina yayôka, watutulilaka, ngati tayangalalaka, buna bufwanakani. Ngati tayangalalaka, buna bufwanakani. Ngati tayangalalaka, buna bufwanakani. Eka, mfumu bu tusila nemvo. Mfumu bu tusila nemvo. E kwa bu tusila. E kwa bu tusila. E kwa bu tusila. E kwa bu tusila. Tuyangalale. Tutonele. Tufiawukile. Eka. Nzietele yaye, beno bale balukala wonga ko. Nzietele yaye, beno bale balukala wonga ko. Oh, me nzietele yaye, beno bale balukala wonga ko. Me nzietele yaye, beno bale balukala wonga ko. Oh, me nzietele yaye, beno bale balukala wonga ko. Tubakamane? Bakiri mboka mu zakala. Bayangalakeno ntangu ya yangala bu yifwanaka ye. Ngeta. Basakeno mbila ntangu ya misa mbila yifwanaka ye. Mpeve bu yisalaka muna muntu, muntu mu nkomine muna muntu. Ka buna ko? Tifulu tala kena kia nlongo, nge bu ba wakubama, tambuli mpe bia nlongo, eh? Bu ba mu luwawanu mpe tambula, tambula. Ne bu lembo yoka mu mbazi, hana kwa we bu sa kiminu tambula, tambula. Mpeve longi nzolele, eh? Yiboke kwani. E ka tutondele batata na mama. Mbila diaka yena neto kuna bulula ndongo makesa na makenge. Ndombi za la bakiri. Makombo ma la bakiri. Bimvanza bia lukutikiri. Tia mwarisa mezi makesa na bankenge. Kuna bulula ndongo tukwe kani, mbila yena neto kuna na makombo momo. L'armée tuka vutu kwe yirika kikesa. Mbila balomba te basiri, l'armée ya makesa beka vutu yirika. Bana bakubamane, na basikamane, ba beka tambula bie biabiansoni bilwazi, ha? Bemana mvita ya wi. Wa butieleka. Musamu tukwe kekololoko beto. Wata yiluwa. Mio mita keti lomba beto batokolo ma tilombela. Fulu ti vwanzi zingi basiri. Nsaka zingi basiri. Bu misukiri. Tubiri wana bingula tuke. Ngo vutu kwisa ti yaka kwa kuzaba kwandika, zaba. Bobo ka tate bo ni bama. Bakwe kanda kanta bima biabu, bakwe baka nta numéro za kuzisangululaka ni kwaku. Bu misukiri. Ni mikwa ka tate. Ni yandi toko kwa ni yandi sala na kata bio. Mukenkiri kuna ntina ya bawu. E bama kata bama. E ka buta bama ka mpamba mwana malafu ma nsamba. Tata mwana mugeni malafu ma nsamba. Na tela mikwama. Ni ka tumulu meta mpe ngureta. Kengi mafula ka salu ti ke sala beto yandi tiaka, sari mu nga mitoto. Bu ka kusira ti yaka ko. Meno bu na nina na tele bu. On me dérange parce que je dérange. On me dérange parce que je dérange. Être et paraître. Meno luzebi lumputu mbo ludimbuti. Mputu lukala. On me dérange parce que je dérange. Bana bata kunsa déranger. Bana ni tasa déranger. Tatu ko dimbuti. Sita bweno, mu ngangu. Être et paraître. Nze meno mu kati dia nzena. Nti songo soko ni kwe kuti, songo soko, zonza ka zonza ngoma ku kati kwa mwasi. Kwa mwasi. Woti nungura nge beni ta bame. Mpeve ya nlongo matunga, ha? Mpeve ya nlongo mu nitu ya verela. Tuwisane, ha? Ka kuna bwa, kaka ko. Bo batata ti misobele mitomolo soba. Ati nsamba tutele. Bendie bifwiti ni bia beka ta losa mu mamba. Bayala le monde. Mianzi tukulu mia meka ta moneka mu ntoto nsi wa mu kaka. Ambe nkunga wote mono wasunga muna. Nkunga mikokela kasino ka luta zaba kani tima ko. Yanti milu tariri. Muna lumbu tina ku zulu ku tata kuna nzonzi ko. Tata ku bema sa kuntangila nkunga wa. Miole kantangila. Ku zulu ku tata kuna nzonzi ko. Atanga malanda. Muntu na muntu kanwanina mwela. Nkunga miole kasa kuntisila. Yo ni souvenir sa kuntisila tata ku bemba. Wina bandu. Tasa nama. Ku zulu ku tata kuna nzonzi ko mavanga maku me nzonzi. Muntu na muntu kanwanina mwela. Eni ya katukeni. Bibuku bia bantu bita mabutuka babo kutieleka nguria tapare na, nguria kunsamala balukota. Kata kuba meno ta sika meno, ya? Nkunga wowo. Ka kuna muntu wawu ko, kamana kanga nitu, tazaba ti virgule zandi zasaka zena ntunga zi. Nza yeti sengomoka, nza yeti nana, mu lulendo lwa Mampungu. Ka kuta mona kwita sengomoka. Meno ta banza théâtre yena. Woti kara sika ye, ambe nguria musamu wena. Bavutu landasa. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisa. Yo ni mpangi andi. Bavutu luta wakaka. Beno lutekela ntia mbongi na sini musinsa. Beno lutekela kana ya mbongi na sini musinsa. Ya na musinsa. Ka nsaka ko zena nguria musamu ta kulutela weno wo. Bongeno mikunga mio mia mitatu ndeno mia dimitiri. Mboko lwa bonga kumira mina, lwatula wo. Mulemvo weno bo buta kulutela bo magambu tatiri. Takotele ku muzingu. Zingu takotele wo déjà. Lumbu titi, tuka lumbu tia luzole tia mvu wa bena Kongo. Mvula ya balutele, mvula yi ka beno bele mia lumwini. E yi yita ma kwiza, yi tukotele beto, tukotele mu nza ya timpeve. Mvula yi mavanga mina li taparina. Ne miamiansoni mi luwira mu mvula mi ta moneka, semparala meka, semparala. AVC, récréation kwa za tokolo bonga. Ntambu zivutukana. Beno ta landa? AVC, récréation kwa za bongele kala zivutu kala. Timbangi tisongo. Ndunzi za bantu yanduka zi yanduka. Mu nsola wakotele. Bo luta mona bibuku bia bantu, bala bantu bita ma kwiza, ka bizira ata pa nsaka ko. Ka kusira infiltré ko. Kenza batatu ko bakenza ntete bizi babutu. Baba lutele ti bata kwizi sala mu mbandu mu ka bena na batiyaka ko. Tiari ka bazebi awu tio. Bati bazebi ni bu nsungu. Abu, ya. Bika batata na bamama. Bamakesa bankenge, tata Mpunga lusakumuna, miamiansoni bane yaki yaki. Tata Mundongo ni beno kata kela. Tole mona nsusu ya ndombi ya mbakala kuna bulu. E bu neka batutela ti kuna loko ya dingila kuna Kimpanza. Ka bu nsusu ya beni duki. Pwati ya dukiri kuna bulu kuna nsusu ya mbakala. Ka wanleke wati no tata ti bisi ni mu ntangu yisana. Wanleke wati ri kula kakula. Nsata katako. Ya nso na papa ti mama wa ndombi. Ka mpandu tukwe tombe. Eka. Dieno ka dieto ko. Être et paraître. Être ni nge beno sikama kovola. Paraître ni m'as-tu vu, matalana, hein? Kuna ka monaka ni tima ku tumparala kwa kwe, tumparele. Yo ni paraître. Mais être ni muntu wa kovola, ka kuyoka kuzaba ko ti muntu buma ke. Ka bu kasonga me, wona bu kavanga me, wo yitukulu, lubu, yitukulu. Wunu we mu kati diandi. Ke kuna ni mone wonga ko. Mbo luntiaka, mbo lunyenya, mbo lumvwiza, mbo lunyirika miamiansoni, ka beno ka lubaka mvutu zeno. Luta landa? Ngola ka yina matanaka budimbu ko. Ni bu luleka kwenda budimbu ka ntia mpila, ngola nguria yoka ye, yoka, mondo yi kwenda. Nguria tisambe tia makerika bonso ngola. Mboko bantu banga makela banga ti mfuna ni bakwe seke budimbu. Nga ti kizi ka namatana wo, ka bamatana wo, ka lembana. Nkatu, mpamba ya mu soso. Tutondele. Tuyangalele, tusingase luzolo na nlemvo aku, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, beno luzi kututinisa, beno luzi kutusarisa. Beno luzi kutumokesa, beno luzi sala mu beto na kati mu tusonga kia. Mu tuhana ve manzaki yaki yaki. Bu twiziri, mu kwizi tambula bia nge Mpungu Keleto. Ba twiziri makumbi, ba twiziri mu ntoto. Vutuka tuna vutuka mu nzila kulana sinzilani mele pele ntoto pele poloko poloko. Tuhana lina tuhana vema mu nkumbu aku. Tuhana diaka lusakumunu luyokele mu nsi eto ya Kongo, mu Kongo dia Ntotela dia mvimba, mu Katiopa dia mvimba, mu nza ya mvimba, makanda mamonsono mona nkema ko banzitisi wa nge. Ka vula vula kinlongo kia banzitisi ko vutanzi kia sakana. Mazono kia babandamane, kia basafuna bifulu biaku na bisielo biaku. Ka mu mbandu yi tata, bisielo biaku nunga muna nunga, timbangi kia makirika bafutita, butieleka bwaku basonga mavanga, mbawu ya tsala kwa buna budelakana buna luve. Disu ku ntaluka ya kanuvu baka kata kilongo kiaku. Ni hana bateri ti musibu, wa nkabanu za bitini bia mbi na mbote. Mbi diatuka koma kavayika, mbote temuka. Butieleka bwaku basonga mavanga, lunungu lwaku lwaba, lweni inga, inga dieti na mundunzi kilweni tu mu bifulu bikonko biabiansoni, kwena mvu kutukulu mvu. Nsaku mpandu nzinga bonso kilongo mazoma yala mundunzi kilweni tu mbo tulombele, tongo na mvula mvula seto ngeta. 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 Nkasukulu. Eja. Nsangu zisiri kwa bansweke. Tata na mama Tshisebelemvo. Ka mfumu nsangu nzoka tsikesa. Bamakesa babansoni na bankenge. Tia vendredi tia nkokela ni kutukota. Ngati mbo butia, ntia mwari, tia samedi, mu zieta kutu zieta. Aka nzietolo, wuma mpe alambuka yena. Makumbi ma tubaka. Transport, kina kinkala kwa kina presque. Aller 1000 francs, retour 1000 francs. Rien que transport ni 2 millions déjà. Na mama kabutu kwa hana, kwa wukuna. Ntusiri na nkama ha zulu. Na 2500 par membre. Ka mulemvo, muna kesa, muna nkenge. 2500. Waka batele kesa 2500, biabiansoni. Au plus tard, vendredi mu 14 heures. Biabiansoni bikutamane, ngati tabâ na ntangu ya kwe sumbi tala mazi, tala mbutu kazu, tala vinu, bika biabiansoni bitukutika mu kuhana makabu. Buna, bamakesa zo yi nsangu, zibeno neto, nsumba. Vendredi, beto babansoni nkuku, tia nkokela tibâ, nkuku tu yokesela tu mu kwe kuba mu lomba nzila, ngati samedi kuta tiani, tubuli mu ngano. Nzengolo 2500, muna kesa, muna nkenge, 2500. Tukala muntu mu ngulu mbote nkasi. Na wandi na kombo diandi. Ngeta. Bo batwena mivwatu mia ndombi. Twabansoni mivwatu mia ndombi, tabi mia, taba na mio mu nzila. Kombo, mandala kumenete. Kombo, twabansoni taba na kombo. Wa wekesa, yandi wakula belenga katutubuka kenda. Wa mpe zololo kwani, nti mebe tikesa, na kota kwani. Katutubuka kwani mpe muntu kumu tambula bitini mpe, ni bia mpe tikesa. Batekele makesa, bata zo mba makesa, bitwabansoni, bitela ma nzila, buna zo nsanga za mashengele. Mari nari moni ke akwe kwa yibaka lunga de 100 francs, na mandombe mene. 100 francs, mandombe. Mari nari. Ngeta. Matala ma mashengele. Eka tia mwari kwa tio mpe, samedi tiotio, tiloka tia batata. Buna, baba tusarila ngolo, tukala ku nzietolo, tutiningini mpe mu kiloka kia batata, baba tulendele. Tabeno mu ndunzi, batala ma mashengele. O totonda. Totondele, tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulo. Ae, totonda. Totondele, tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Nge wakolomona mpeve kwe bala Bakongo. Sambu tukulombele. Mpila bidimbu na bimangu bi wasonga kwe bayeto. Sambu tukulombele. Ae, tutonda. Tutondele, tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Inga, mbo, nkundiri, nkumbu tata Mampungu Makayengere, twele. Abu? Ya. Tukwena mu kiamuna mu kiese batata na mama. Wewe na nsangu, tani mokena kumanya. Bo batusa momo, lumero tata Keta ku tableau lwena. Bo batusa momo, beto bansoni mu lumero tata Keta. Organisation, tata Keta, yan. Lumero ku tableau lwena, witini tikesa, momo.